Itera paipo warie. Ndoke. Nyumite kura muno na ngari ino nigetha njuke njethe mai na tugakorwo tugithie ngarama muno guka gwetha mai na mai ona turetha ona ti mai makinyaniru to ni mai ma cumbi mai mangigia no ndu ucio ona ni maragacia nguo ona thina wa miri turagura mai o muthenya kiroko racemania na ithuĩ na njira na mai tugithi gwetha na maisha makongerereka maisha magatuĩka maritũ muno no kaĩ tukwenda kũria county government hamwe na thirikari iturore muno ntondu aikari ya tauni turona thina muno. Maji hapa Maralal imekuwa ni kama ugonjwa. Sasa tunakuja kuletea maji ya chumvi hapa, tunanunua hapo karibu shilingi 3,000-4,000 hiyo tanka ya 5,000 liters. Na ukiuliza mambo ya hii ya maji ingine inasemekana dawa hakuna. Tukamenderia mutungi shilingi 10. Twina tuktuk matumagiragira andu a tauni magatwara Yare, matwaraga Milimani, magatwara Shaba na magatwara town center.